Dobra. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus. A w zasadzie to ja jestem... Już nie wiem, czy powinienem powiedzieć My name is Janusz. Czy coś takiego. No to jest gra o panu Januszu, królu Polski. Corwin the Game. Dostałem tą grę od widza, któremu bardzo dziękuję. I zaraz zobaczymy. Mamy tutaj jakieś tryby. Aha, dobra, okej. Już czaję. Tu się łazi panem Januszem. Nowa gra. The world was corrupted by the Red Plague. Better dead than red! Raging socialism had taken control. Czerwonym śmierć! Lawless pariahs and thieves became a common thing to be encountered. Sadistics and hungry for blood were parasiting this once healthy society. And when we all thought that there is no hope, the hope has arrived. One man said, enough. One man declared a war. And he will not stop until every single socialist is dead. Corwin the Game. Ja stoję tutaj, a oni stoją tam, gdzie kiedyś stało ZOMO. Dobra, moi drodzy. Także zaczynamy walkę z czerwoną plagą. A, tu mnie sierp poraził. Czekajcie. A, zomowca, skopać. To są rurkowce. U góry są rurkowce. Masakrujemy. Tam Lenin w tle. Poraziło mnie. Zbieramy Corwino cebuliony. Tutaj jest zamowiec zmasakrowany. Kto... Poległ. Dobra, zdeptamy tutaj zomowca. Tutaj zmasakrujemy. Kurde. Podpalił mnie. Podpalił mnie lewactwem. Kurde, mi się mylą knefle, bo tutaj się strzela... Tutaj się strzela na spacji, a skacze na... Ło, tam trzeba było... A jak kto to jest tam? Kto jest Kwaśniewski? Kto tam stoi? Czekajcie. Zomowca tarcza osłania. Dobra. Tego gościa kojarzę z telewizji. Dobra. Rzuca butelkami z alkoholu, czyli... Domyślałbym się, że to były prezydent pan Kwaśniewski. Który cierpiał swego... No kurde! To czemu tam nie idzie wskoczyć? Ale to jest za trudne. Dobra. Masakra na szybko. Teraz tak. Tutaj pyk. Pyk, pyk. Nie każdy byłby dobrym Januszem, dokładnie. Ja jestem początkujący dopiero. No nie umiem! Nie umiem czerwonej zarazy masakrować. Kurde. Czekajcie. W ogóle to się dzieje w Warszawie, tam Pałac Kultury w tle jest, jak widać. Jest taka dumna muzyka, która mówi nam, że pewnego dnia, może już dziś, świat pozbędzie się czerwonej zarazy raz na zawsze.
O! Jest jakiś checkpoint. Kurde, to są jakieś lewackie te... Lewackie czerwone kolce. Łoje! I to trzeba tak szybko skakać. O! Bo to razi. Nie. Pan Michnik? Kto to tam? Ładnie. Tak mi się skojarzyło. Nie wiem, czy przypadkowo, czy nie przypadkowo. Aaaa! Nie wiem. Któż to mógł być, doprawdy? O! No! Ścisło mnie. Różne baby... Kalisz, nie chyba. W ogóle za tą... Jak się w tą grę gra, to się za to nie idzie do więzienia? A ja nie chcę do Ja nie chcę do sztumu iść. Ja chcę na spokojnie. Dobra. Zomowca tutaj oszczelamy. Teraz tu jest trudny etap. Tutaj napierają. No odwróć się. Ej, jego lewactwo nie boli, nie? Dobra. O, szybko! Ojej, teraz będzie skomplikowany etap. Uwaga. Łop! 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 A! Precz! A! Kurde. Jeszcze raz. Ale było dobrze. Ło! Spadłem w odmęty lewactwa. A! A! Kurde, nie, panie Januszu! Kuźwa. Dobra. Kurde, czy... Słabego prawicowego skilla. Ja. Co możemy sobie kupić? Życie. Jak to się kupuje? Ale na nic mnie nie stać, mogę tylko kupić sobie... Takie ciulstwo jakieś. Dobra. Ła! To będzie ciężkie, bo tu trzeba po tych schodkach teraz tak meandrycznie. Dobra. Dobra. O nie! Zaś mnie trafił flachą. You lost. To jest ciężka gra. Jeszcze jedna próba. Jeszcze jedna próba. Kurde. Kursor... Lewacki kursor chciał mnie zwieść. A ten chyba jest pijany, bo on te flachy ciepie... Nie w tą stronę. Headshot. Dobra. Kurde, no jak za bajtla na Pegasusie. Taka precyzja musi być. Jest! Dobra. O! To było zrobione zawodowo, po monarchicznemu. A! Panie lewaku. Dobra. Brakuje mi tu w sumie takiego motywu, żeby tu był pan Boni i żeby mu się dawało z plaskacza, tak. Nie dlatego, że ja bym chciał dać z plaskacza panu Boniemu czy coś, ale po prostu to by odpowiadało realiom historycznym, że tak powiem. Nie? Zomowiec mnie chlasnął. Dobra. A! Lewakorzel.
Kurde, idzie tutaj... O! Po łebie. Zomowcowi. Rurkowiec. Rurkowiec wyeliminowany. A! Jeszcze w tle powinien lecieć taki ten... zremiksowany hymn Unii Europejskiej. Dobra. Udało się przejść level. Brawo! Lewactwo już częściowo jest pomasakrowane. Ale jeszcze nie całkiem. Widzicie, ile tutaj jeszcze pokładów czerwieności czeka? A! Rozgrzane do czerwoności sierpy i młoty. Kurde. O! Dobra. Pieniądze na walkę z czerwonym okupantem. No, rurkowcu. Dobra. Dobra, tamte pieniążki to postaramy się wziąć. Ale to nie idzie tam wejść, to ja nie wiem jak to zrobić w sumie. Widzicie, walka z lewactwem nie jest łatwa. Panie Januszu, no! Dobra. Ło, a... Ej, tu jest jakiś... Co to jest? To jest, moi drodzy, płonący orzeł monarchii. Kurde. Miałem buty lewactwem pokryte chyba. Przypiekła mnie czerwień. Kurde, ile mnie omija pieniędzy. No nie mogę, a może jest double jump? Nie, nie ma double jumpa. Lol, a jak to tutaj zrobić? Tu to już... O! Ten pan to jest Kalisz, tak? A, okej. No ja tam nie mam rozeznania za bardzo. Dobra. Ale mnie... Kurde, mnie pogonił zomowiec. O kurde. Dobra, kupimy sobie życie. Co perwert. Tu by szło kupić ammo, ale niestety nie stać mnie. Idziemy dalej walczyć. Tylko jak? Aha, bo tak jakby co chwila na chwilę lewactwo się deaktywuje. No akurat nie trafiłem w dobry moment. Dobra, czekajcie. One aż pulsują. One już O. Pan Janusz Lek. Polik. One aż pulsują z komunizmu. Dobra. Pif paf. O! Dobra. Dobra jest. Kurde, tam jest checkpoint. Sparzyło mnie lewactwo. Ło. No parzy mnie. Za każdym razem. Równie mocno.
No, padajcie. Pod siłą monarchii. Teraz będzie moment. O. Dobra. Dobra. U. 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 Kurde, mocni się jacyś zrobili. O, okej. Jeszcze trochę. A. Dobra, uwaga. Jeszcze kuncek. O, ile tu lewactwa. Czerwieńców moskiewskich. Dobra. Ale będzie hajs na rozbudowę imperium. Regnum Corvinae Polonare. A, przypiekło mnie. No kurde. O, tutaj puls lewactwa jest zbyt silny. Dobra. O, zomowcy. Dobra, na łeba mu wskoczyłem. Teraz będzie jazda. Kurde, nie pałujcie. A. No to jest... O. Dobra, perfekcyjnie. Tylko jak tam te pieniądze na przykład, co są wyżej, zebrać? Dobra. To tamtego zamowca już zostawimy. Dobra, uciekamy. No. Jest! Brawo! Lewactwo zwalczone na kolejnym etapie. Teraz idziemy do następnego. Uje, tu będzie boss chyba. Jaruzel! LOL! Ar. Wow! Musisz się od ich głowy odbić. Jest, idzie. A! Panie generale! Tego nie idzie zdezaktywować niestety. Kurde. Ciężko. Uwaga. Ej, no nie idzie tam. On musi zejść po prostu na dół chyba. Kurde. No, zaraz umrę. Idzie. Dostał. Monarchistyczne kule. No nie wyszło. Teraz będzie lepiej. You have no power here. A, żeby pieniążki zebrać. A, myślałem, że żeby do Jaruzela tam wejść. Tylko czy on przyjdzie teraz? Idzie.
Ach. Kurde. Idzie! Gonić go! Jaruzel. A. Chyba. Łup. No nie. Dobra, to się musi udać. To się musi udać. Jak tego pana nie pokonamy, to czerwona zaraza nie upadnie. Ło, jak ten mnie zaszedł, podle, jak to zomowiec, nie? Kurde, jakbym miał broń ulepszoną. Ale nie mam. Dobra. Chodź, Jaruzel. Nie! W takim momencie! O! Kurde! Moi drodzy, ciężko. Czy komuna dzisiaj upadnie? Czy nie da rady? Najgorsze te zomowce, co tak szybko lecą, nie? O! Odjebane perfekcyjnie. Dobra, Dziaro, chodź. Ło! Dobra, zebrał lejty. Pyp. Teraz nie wiem, czy to jest czy to jest tak rozplanowane, że on dopiero złazi na dół, jak kojfną... O! Łysy! Kurde, zostały mi 2 serduszka, to się może nie udać. Ale Pierun wie. O! Panie zomowiec, idź pan. Dobra, złaź. Jest! Brawo! No i teraz można powiedzieć, że czerwonym śmierć. LOL! Ja wiem, kto to jest. Wiem, ale nie powiem. Ej, kutangi lecą z nieba. Kutangi. Że nabiłem się na kutanga. Touch my tralala. O, my ding ding dong. Jaka beka. Oczywiście, żeby nie było, wszystkie postacie w tej grze przedstawione są fikcyjne. No i podobieństwo wizualne jest jak najzupełniej przypadkowe. Wyłącznie, moi drodzy, wyłącznie. Plup. Strzelają z tęczy. A to jest pani... Jakby ktoś nie kojarzył, to jest pani, która kiedyś prowadziła pewien teleturniej. I nie chodzi mi tu o wielką grę.
Ona do mnie strzela... Czym ona do mnie może strzelać? Ona do mnie strzela taką mocą, która robi tak. Panie Kolwinie! Panie Kolwinie, jest pan najsłabszym ogniwem. Sam seks. Wa! Tralala. Tralala tego pana zapłonęło. O, nabiłem się na kutanga. Ale jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze jest szansa zmasakrować. No. Dobra, tutaj trochę przed tak zwana premasakracja. Uwaga. O! Te skoki trzeba mierzyć dosłownie jak w starych grach przedwojennych. Z Pegasusa. Albo z Atari. Atari. Już mi się udziela, to to jest takie jak ten Paweł z tego, z Warsaw Shore. Nazywam się Paweł, a to jest Warsaw Shore. Jestem pół Włochem, pół debilem. Ej, ale dobrze, że sobie kupiłem, kurde, tą nową płytę i nowego procka. Dzięki temu mi takie gry działają. Tyle mi omijało wcześniej. Mogę sobie to, nawet na najwyższych detalach sobie to mogłem odpalić. To jest coś. Dobra. Ła! Sam szeks. Dobra. Bierzemy te lepsze naboje. Sam szeks. Jak tu żyć i nie nabijać się na lewackie penory? Ciężko. Ale mi się cufło. Łup! Co to było? Lawiry między kutangami. O, shit. Ej, tam mały pan Janusz. Kuźwa. Jeszcze raz. Mały pan Janusz tam stoi u góry. To jest bardziej skomplikowane niż by się wydawało. No takie O! Penory furgają. Mały pan Janusz to dodatkowe życie. Okej. Kutang mnie przebił. Kutang klan. Łop! Kurde, jaki niefart. Tu będzie ciężko teraz. Ognia! Ach! Ło! Dobra, przeżyliśmy. Golden Cock strikes back.
coś strasznego. A, kurczę. W ogóle co to z tej beczki wystrzeliwa? Jakieś... lewactwo w płynie chyba. A! Ło! Double jumpa. No nie, panie Januszu! Nie możemy teraz paść. Nie w takim momencie. Złote kutacze. Kurde, tam trzeba było po tego. Tam trzeba było wskoczyć na łeba komuś i się wybić. Kutangi odrzutowe, tak. Coś w tym guście. O! Nie! Pan Janusz kolejny raz Polek. Teraz będzie lepiej. Kuźwa, a ich lewactwo to przez beczki przełazi, a moje prawicowe kule nie. Jaka to jest sprawiedliwość? Lewacka. Headshot. Dobra, porobieni. Nie ma w świecie, dokładnie, nie ma na świecie sprawiedliwości. Ani trochę. Za grosz. Chyba jest checkpoint. Co to za... jabłko zgnite. Dobra. I am flowing through the communistic universe i I'm dead. Jeszcze raz. Flow był dobry. Kurde, nie mogę... nie nazdepywać na kutangi! Ło, jaka seria. Panie, idź pan! Łeb! Łeb! No! Mi z lewactwem prosto w oczy. Za trudne. To jest za trudne. Ile tu ich jest normalnie? Sklonowało. Cała armia. A tu jest mur z kutangów. Moi drodzy, nie do przejścia. Czekajcie. Pojawia się. I znika! Gazu! Dobra. O! Ej, co jest? A, taki motyw. Aj! Łap! Nie! Shit! Prosto w twarz. Dobra. Wyborowo. Jakby to powiedział pan były prezydent Kwaśniewski. Dobra, czekajcie. Tu jest akcyjo teraz, jest akcyjo. Gazu!
O! Dobra, bierzemy naboje. Małego pana Janusza. Ło, to będzie ciężkie. A! Poraziło mnie. A! Jest! Total time 33:24. Ja chyba wiem, kto to jest. Idź pan! Nie! Spadłem. Prosto na kutanga. O! Za pierwszym razem. Pięknie to było, moi drodzy, zrobione. Pięknie. Zdechłem. Zdechłem, moi drodzy. Ja nie wiem, czy w obecnych czasach grać w ten level to jest bezpieczna sprawa. No ja nie chcę do sztumu. Także przypominam, że wszelkie podobieństwo do postaci istniejących jest zapewne całkowicie przypadkowe. Dobra. Dobra. Tu jakiś... Tu coś pika. Co to pika? W ogóle jaka tu jest mroczna... O, mroczna sceneria. No to jest scary as fuck. Lewactwo has planted the bomb. O, jak mnie wybiło. Through the universe. Co mogę sobie kupić? Niestety na nic mnie nie stać. Nie! Lol. Okej. Dobra. Nie! Dałem się skusić mamonom! Mamona mnie skusiła.
Uwaga. Bo jedzie rolwaga. O, nie doskoczył. Ale mogę kupić małego pana Janusza. Kurde. Uwaga! Ua! Już się nie dam skusić, mamonie. Dobra. Ta pani sama we mnie się wbiła, że tak powiem. Perfekcyjnie. Łoje, a to znika! Wow, wow, wow! O, ale motyw. O, szalone. A! Ale udało się. Perfekcyjnie. Dokładnie. Niczym perfekcyjna pani domu. Dobra. Kurde, tam można było wbić się jakoś do góry. A to po aniołku teraz trzeba będzie. Ale nie idzie, czemu? Albo z tego. No kuźwa, szłoby. Ale to trzeba obcyrklować dobrze. Za fest, za fest. Kuźwa. No i... No. Lebele. Trzeba poczekać. Dobra, już wiem. Za późno. Jaki tu trzeba timing wyrobić? No zaś za późno. Kurde. Dobra. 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 Nie! Ej, udało się. Jaki cud! Właśnie po aniołku wybiłem. Ej, to jest trudne. Nie! Płonę! A! Kurwa, dobra, po mnie. O, ale ja to zrobię. Czekajcie. Nie! Skąd ja miałem wiedzieć, że tam to jest dalej? Wow! LOL! Leć! Janusz! Leć! Janusz! O! Kurde! Ale było mocarnie. Dobra. Oje. Ale headshoty lecą, moje. Oje.
Jaka beka. Fest. Dobra, lecą aniołki Charlie'ego. Ej, tam nie idzie w liś. Trzeba na obkoło. Nie ma letko, moi drodzy. Proszę przestać samonować aniołki. Auto. O, dobra. Ło, patrzcie. Zaje pasztet. Auto Givera. I co teraz? Ej, kurde, nie wiem jak to zrobić tutaj. Potem idzie... Aaaa! A potem się szło odbijać. Ach. Tak, po bańkach trzeba było, dokładnie. Ale tu już nie szło po bańkach. A, nie wszystek umrę. Jest. There it is. Final countdown. Headshot, headshot. Ah. Kurde, mało damage'a. Headshot. Ah. Dobra. Rektyfikacja. O, headshot, headshot. Skakuj. A faktycznie przecież mogę. Teraz to źle zrobiłem akurat. Czekajcie. Pum. A, nie idzie. Nie wiem czemu nie mogę się wybić. O! Teraz się udało. Czekajcie. Zit. Za płaski. Chyba. Może ja coś źle robię. O! Dobra. A! Końcówka. No i... Czy jest jeszcze coś dalej? Nie wierzę.
Pendolino! Nie wierzę! Kurde, on mi to pod nóg usuwa. Ale ja go porobię. A! Trochę beka, nie? Sofa i przyjaciele. Ciekawe, czy dobra restauracja. O! A my w Sofie jeść nie chcemy. Bo się bojamy. Nie, ale jest checkpoint. Yes, continue, of course. I have to save world from the left wing bandits. Dobra. Tak to wygląda, moi drodzy. Walka z lewactwem nie jest łatwa. A to jedzie, dobra. YOLO! Perfekta. Oje! Gra jest bardzo ładnie wykonana w ogóle, jest bardzo ładna graficznie. Działa na silniku Unity. Złego słowa nie mogę powiedzieć. Masakra! Headshot. Kurde. Łup, łup. Kurde, źle, bo trzeba było po łebie, Dobra. Mroczny kosiarz. Strikes back. O, stadion narodowy. O, to jest słabo, ale okej. Dobra. Idzie wybornie.
Uuu. A kto to taki? Tiki-taki. Kurde, na ten wóz nie idzie wskoczyć. Ej, to jak to zrobić tutaj? Kuźwa. A to jest wóz? A, dobra, idzie. Już wiem. Już wiem. Łap. Dobra. Tylko, no, nie ma letko. Nie ma letko, może się nie udać za pierwszym razem. A może? A! Niewidzialna ręka rynku atakuje! A! Niewidzialna ręka rynku spadła z rowerka. Dobra. Dobra. Metodycznie. Na spokojnie. Kurde. A, źle tu na te granaty się wbiłem. O, czekajcie. No, Janusz! Walcz! Dobra. Łap! Łap! Ah! Yeah! Brawo! Brawo, brawo! The Red Plague was defeated. Red Plague People defeated! are happy now. The free market has fed the poor and the hungry. Wolny rynek! The human race has colonized other planets. Private companies have made time travel machines. And our hero will use this machine to track down and kill Every single socialist in history. No i to tyle. You win! Moi drodzy, udało się. Niklaus pokonał lewactwo. Oczywiście proszę mnie nie zamykać do sztumu, ja w to tylko grałem. Kto na YouTubie obejrzał do końca, oczywiście łapka w górę, bo świat jest wreszcie wolny od czerwonej zarazy. Dziękuję za uwagę.